Nab xauv ces ntshe zoo nkauj phem. Lub qhov dlej, lub qhov dlej no tsis muaj dlej, thaum twg ntuj los nag thiaj muaj no na. Yog li no na, lawv ua teb tej no. Muaj aub, yog kuv mas khiav ceev ceev rov qab li. Lub pas dlej no leej twg muaj mob ces ntuj los nag ces tuaj nqa mus haus mus ntxuav ces zoo li. Ua ib tug kwj puag tom no. Tus twg, tus twg yog dlej puv no ces dlej tawm los pem no na. Ntuj los nag ces maj li muaj dlej nyob hauv no na. Tab sis hnub no peb tuaj txog tsis muaj dlej thiab. Nkawd ua qib thiab ua pob kws thiab ua nplej thiab. Nplej zoo tshaj, siav siav dab rhuv xwb yom. Kev phem phem li na. Tuaj txug mas phem kawg. Luam tus no dlaum, siab kawg li. Zoo li no na, leej twg es muaj mob ces tuaj nqa lub qhov dlej no mus sim ces zoo kawg li no na lawv hais na. Thawj thawj zaug tuaj txog xwb na. Tuaj aib tuaj txog ib zaug, tuaj nqa tau ib qho. Es tis dlaab ceeb, tib ceeb tuaj nqa es coj mus siv puas haum? Tsis tau siv. Tsis muaj dlej. Sis txog txij ntuj los nag muaj dlej ces yus twb kev phem luaj tuaj tsis laib li es. Es cas ob hnub twb muaj es koj ho tsis nqa ib qho no? Cas muaj dej kuv muaj no. Muaj los yog tshuaj tsis ua cas. Los rau. Muab yawm, muab tu kom xab xab. Muaj cov ko es coj mus siv thiaj zoo ntag los mas. Xyoo hos. Neb tuaj ces puv nkaus saum no mas yog? Puv nkaus qhov no mus. Cas twb puv nkaus tseem tsis au kiag ho tseem hais li ntawd thiab lawm. Muaj cov ib heev, muaj ib yam li tsis muaj neeg tuaj tu tso. Puas yog? Ib yam tias nws muaj dlej ne ces dlej nws nyob hauv ces cov av nws thiaj noo noo ne.